Келгеш Қазақстан! Құрметті достар, құрметті қазылар алқасы, біз алдың ойындардан бері қарап байқап жүрміз. Біздің команда тура қазылар алқасы сияқты екен, е? Мысалы, Дархан, Еркелон Мырзабек аға сияқты. Енді мен өзіме сақал мұрты бар, енді Әбу Насыр аға сияқтымын. Алтынай болса да Динара ханым, Мағжан бізде пысықтау, Азамат ағамыз. Жалғасын. Е, мен Марат болмаймын, жігіттер. Болғанда ол кім болса да Марат болғысы келмейді ғой. Басқа самасын енді айып етпеңіз. Шын ғой, жігіттер. Жалғыз қызысы ба, боласың ғой сен. Не үшін болғанда ол кекілің нәжерден басталып, военный толстовка киіп жүрген неприятно, жігіттер. Жалғыз, сен әр нәрсенің жақсы жақтарын іздей білсең, сен өзің ойлашы, сен ең алғашқы чемпионсың, сен легендасың, сен ойлашы, күшті ғой. Болмай ма, өлсең өліп кет, ғани Марат болмай ма? Боласың сен. Болмай ма? Енді кім боласың? Динара ол. Сен ұқсамайсың ғой Динараға, жалғыз. Ұқсаймын. Ұқсаймын. Өте прикол осындай болу керек. Ату құрамасы күшті, қатты күлдім, қоятын бағам ұш. Үш ойын бой ұш қоя берем, білмейм неге. Алты қойсам болады ғой, жынды сияқтым, басқа цифр білмейм ба, жынды. Жалғас. Өзің дей, Мағжанда Азамат боп тұрған демей. Болмаса кел, сен Азамат болшы, мен Марат болайын, кел. Құры, Марат кайф қодамда. Ендеше ойынымыздың басын барлық командалардың айталмай жүрген сөзімен бастаймыз. Есін аға, неменеге пацан құсау кейін жүр? Сомен алғаш қазыл ауылда осындай ағалардан қорғу керек. Яна, серіктің қызы өсі қаптай көрдің ба? Өзінің ең алғашқы сот отырсын жүргізіп шыққан сот. Тақ дедің да 15 жыл дедің нормальны ма? Қатты міндетсініп қалған әке. Меккеге апарсаңдаршы мен, қашан апарасыңдар Меккеге. Ары-қарай жалғастырамыз, сомен аялдамада болған жағдай. Ой, қандай сүйкімді болай екен, ой, сан. Күшті боп тұр, онап тұр, ой, заны-заны. Қойыңызша боп. Қапта қойады. Ағай, басқа жерді ұстапатсыз? Білем, білем. Сомен ер төстіктің анасы дүкенде. Саламатсыз ба, маған соске бере салғышы? Жо, соске мес, ойыншық машина бар ма, ойыншық машина? Жо, бритва бергіші, бритва. Костюм шалбар бар ма, күлкен костюм шалбар? Шапан бергіші, шапан. Еттес, тез өзеді ма, қайсы бұл көтті де барам дегенше. Менің атым Қожа кинофильміндегі Жұмағыл сол күні үйінде болса. Ассаламағалейкем. Уағалейкем ассалам. Кімнің үй екен? Менің үйім. Сіз кімсіз? Жұмағыл. Балаңыз қайда? Сабақта. Үйде ет бар ма? Жоқ. Давай онда. Давай. Алдарыңызда өнер көрсеткен сізге, Атуски, Құрамазыски, Рахметски. Дерзкий.